guys. Tradisyon jakang Japan. Ugoswan ya Ugoswan. Tradisyon. Sana kabulan na. Palutos ng kandila guys. Sebong tradisyon dah.今回すごいね、ずっと長野ね。Ito guys, oh. Lutos na. Ay, sarap to. 네, 저도 갔다 왔네. 스코네 잘 안 떨어져. 아, 있다. 먹고 가야겠다. 아, 콩 앉아. 아, 술 앉아. 좀 겁나 떨려보자. 아, 호나. 진짜 좋아. 잘 쏘구나. 아, 호나자.